Дорооболорум күндү мин инстаграмым кыттыылаахтарыгар иһи көрдөһүүбүтүнэн бүгүн мин түргэнник оҥоһуллар саламааты көрдөрөбүн. Онон бу арыы мужа уулунна, бу тэбэ турар. Ынах арыытын иһи урук бастаан оргутабыт. Онтон дьэ көрөргүт курдук бу мин икки луоска манна бу бурдук куттум. Уонна буккуйабыт. Манна 105 грамм арыыга мин икки столовая ложка эти көрөргүт курдук бурдук курдук уонна мантыкпытын биһи тэптэрэ түһэбит. Тоҕо диэтэххинэ бурдукку кыратык каленай эриэхэ сытын ылыахтаах. Биһиэнэ арыыбыт үчүгэйдик оргуйбутун быһыытынан уонна бурдукпут наһаа элбэх буолбатах, онон кини сөпкө бу Һытын таһаарда. Онно дьэ биһи билигин манна бу көрөргүт курдук 100 грамм манна чэ туох киирэр. 75 грамм ити үүт, 105 грамм мин үүт куттум. Уонна маннык тэптэрэн ылабын бу. Үчүгэйдик бу. Көрдүгүт бу. Аны буоллаҕына биһиэнэ саламааппыт все-таки хааһылыы соҕус буолуохтаах. Онно мин ылабын бу туохпун. Бу оргуйа турар уубуттан кутабын. Оччоҕо билигин көрдөххүтүнэ манна билигин кини холбоһон үрдээ үчүгэй туох таһаарыаҕа. Үүппүт уонна уубут биһиэнэ оргуйбут итии буолуо. Оччоҕо түргэнник оҥоһуллар. Куччут бу туус кутабы. Айаһым бэт кыранык санаа эрэ курдук. Тууһа мин, например, бу сүөгэйгэ оҥоһуллар буола туус кутааччы буолуох, бу үүттээх ууга оҥоһуллубут буолан дьэ мин кутабын. Бу көрөргүт курдук ньалҕаархай үчүгэй баҕайы бу хаманнык буолуохтаах. Үчүгэйдик табыллыбыт саламаат. Бу Саламаат диэн сахаҕа хаамай бастыҥ ас. Биһи бу саламаатынан үөһэ үрдүк аньыыларбытын, ыраах-чугас иччилэрбитин уонна күндү мааны ыалдьыттарбытын алгыс этэн тураммыт биһиги малааһыммыт иннинэ үрдүк үчүгэй алгысчыттар саламаатынан уот нөҥүө күндүлүүллэр. Ол аата бу аска алгыс түһэр. Онон биэһин грамм ол иһиги искитигэр киирэн хараас онтон иһи уойан барбаккыт, иһи искитин үөскүтүн бэлэмниир уонна үчүгэй аска, үчүгэй бырааһынньыкка, малааһыҥҥа бэлэмнэнэр. Онон минньигэстик аһаан, саламаатынан мин иһитини бу күндүлүүбүн.